Ɗun ɗoo hawnanaaki Alla. E no woodi wawɓe jentaade ko ko feƴƴi Wanindara, ɓe fondateur ɓe doli ɓe jiwun kun 17 ans. En feƴƴintinay ɗoo, parce que ko guinematin.com nanɗen ɗun, mais no hawnii, no hawnii. Kono kadi ko honɗun jiwun kun waata jokkude mawɓe fondateur ɓe haa e nder motel? Waajo on, en ƴettiray mo cenɗe ɗiɗi. Kono jentoɗen taw, no woodi ko mi yewta mawɓe fayɓe ɓen hannde, anndee ma changen piiji ɗin. Ne makko kañum no Fuuta. Kanko e jaajan ɓe wondi ka. Jaajan no naadi mo ɗo e lekkol privé, lekkol ɓe ɓenna mo Jallo El Hadj no Wanindara ɗo. Ɓe naadi jiwunkun janngugol ɗon, fondateur jon El Hadj no tigi, i jiwunkun e nder mum. Mo mari kanko tigi biro ka nder ton, ka nder école makko. O nodda jiwunkun yo ɓe itta kooƴe, ça fait o ɗumanni e jiwunkun haa feƴƴiti. E nder ɗun o ɗayni jiwunkun, ƴetti jiwunkun o naɓi kun wo Fula Madina. E nder motel. O inni jiwunkun ɓe yaadu restaurant ñaamugol. Jiwunkun ko mo 17 ans. O yaadi e jiwunkun ñaamugol. O ƴetti jiwunkun, o violi jiwunkun e nder hôtel. Ɓaawo violi jiwunkun, jiwunkun arti e nder ɗun, e jaka o ƴetti reedu. Mawɗo on, ɓaawo yet jiwunkun immike nawniiɗo haa jiwunkun naɓaama, yehi waɗani hoore mum visite, anndi ko reeduujo. Jiwunkun noddi mawɗo on, wowlani mawɗo on, inni, "E, El Hadj Nuhu, ko mi reeduujo. Mi yehi ka labtaani, ɓe inni lan ko mi reeduujo." El Hadj Nuhu wi'i ko, "Ay, awa jooni ndaaru no gerda." On sayti jiwunkun inni, "E, wallitee lan, mi faalaaka yo tokara an anndu, kañum maati e biro an en, si ɓe anndii moƴƴanaa lan." On saati o jokki mawɗo na, mawɗo on ƴetti 300 000, jonni mo. Yo yow, o ittoya reendu. Ɓaa jiwunkun hendike 300 000 ji ɗin, yehi moggo ka ɓe woni ɗon, ka e Wanindara ɗon. E nder clinique kun, chambre gooto. On sumaati, jiwunkun wowlani ɓen no faalaa avortude. Ɓen inni mo ko 500 000 avortirta reedu. Jiwunkun inni haa ko 300 000 jogitii. On sumaati, ɓe inni si naa 500 000 ɓe avortantaa mo reendu. On sumaati, jiwunkun ƴetti 300 000 ji ɗin jonni ɓe no joginoo téléphone iPhone. Ƴetti téléphone on jonni ɓe comme engagement fii on no 200 000 ji heddiiɗi ɗin. Jiwunkun acci téléphone on ton. Après ɓe piki jiwunkun pikiirji fii yo reendu ndun bonu. Reendu ndun ɓaa woni ndu ɓe jonni mo ɗin pikiirji, reendu ndun ndu ɗumanni, ndu avorti. Kono laatii e nder ɗun lannaali, iwaali ka reedu. O fuɗɗii seeñude. Ko o huli kon non, ɓaa mo wondi e tokara makko ka suudu, neene makko mawɗo, o immi o hooti ka neene makko ka Fulawat, Maamu. E nder ɗun, ɓaa o hooti Maamu. Après, wono e 2 jours, 3 jours, e nder cinquième jour on tun déclenché ka reedu makko. Ko o avorti kon. On saati ɓen ɗon anndaa ko avortement o waɗi. Ɓe ƴetti mo direct, ɓe naɓi mo ka urgence Maamu. Ɓaa ɓe naɓi mo ka urgence Maamu, on sumaati ɓen ton inni haa ko avortement o waɗi. Faut que yo ɓe addir mo ka urgence Donka gaaɗi. Ɓe ƴetti mo ka urgence Donka, ɓe addi mo Konaaki, ɓe ƴetti mo ka urgence Maamu, ɓe addi mo ka urgence Donka. Men hewti, ɓe waɗi mo ɗuma foppu, ɓe visite, ɓe ndaari fof, ɓe inni haa ko avortement. Kono avortement o woni grave, ko faut que o suiva opération générale. On sumaati e nder ɗun, ɓen ɗon inni waawataa yo men naɓu mo Ignace Dine. Men naɓi mo Ignace Dine, ɓe waɗi mo opération générale. Ɓe looti reedu ndun, kono tawi e nder ɗun ƴiiƴan ɗan jippike ka koyɗe. Nder ko ƴiiƴan ɗan jippii kon ka koyɗe jiwunkun, jiwunkun koyɗe ɗen ibi ka buse, haa ka teppele fow ko ko ñoli, mais ñoli. Fewndo ka mi woni ɗoo ni jiwunkun no entre ngurndan e mayde. E nder ɗun mi yehi, ɓaa mi yehi ka laptaan, tawi ɓe sonjii men, men yehi men waɗi plainte ka OPROGEN. Ɓen ton inna men yo men habbo hannde e vendredi heɓi 2 semaines bii men waɗi on plainte amen. Haa ɗoo ni men ronku heɓude ko laaɓi e nder mun. Men inni tigi tigi on jooni, ɓaa menen men ñawndii, men wakkilike haa hewtii fewndo ɗoo. Men maraa hannde mbuuɗi ko men wattira, parce que famille on fof alaa mo etaaki, alaa mo wakkilaaki fii mun. Men ƴetti jiw, min ni jooni naa ko ɗuuɗi wonɗe waɗde. Ƴetten jiwunkun, artiren kun ka mawɗo waɗɗo problème on, jonniten mo. Kala ko watta jiwunkun, waɗa jiwunkun ka nder galle makko. Men ƴetti jiwunkun hannde, men artiri kun ka galle mawɗo on. Ɗiɓa ka nder galle nder ton, men tawi ton famille makko on, kono kanko mawɗo on, men tawaali mo ton. Men artiranii mo jiwun nawnukun kun, ko fow non. Haray, tigi tigi on ko men mari ko mi watta ɗon, yandi, onon wonɓe wallitaade men ɓen, ɓurtee daraade wallon men. Parce que si ay goɗɗo waɗanaama sifa ɗun ɗoo, image ji ɗin fow si on yi'ii ɗi, haray hiɗon waawa confirmude kun jiwun ɗoo hannde etaama fii mun e nder lebbi 4. Haa ni ɓe wattanay mo chaque 2 semaines ƴiiƴan, quatre poches. Ɗan tabitataa ka ɓanndu makko, ɗan yupporay ka koyɗe. ka koyɗe makko, koyɗe ɗen foppu no waɗi temmeeje, ko ton ɗan woni yupporde. So waɗanaama hannde pansement, janngo si weeti, bee pansement ngo watte. Maaray ko ça fait o wondotaako, o foppu o luuɓay. Ko ɗum ɗon wonto yandi, men torike on ballal no walliron men. Jiwun kun ko sixième wonnoo, heɓaali examen. Kono mawɗo on ɓaa ko kañum woni fondateur on, ƴettuno jiwun kun natti kun septième. Fii yo jiwun kun waɗu septième. Jiwun kun ɗoo nii kaydiiji makko ɗin foppu jiwun kun ko vacances yowno. Ɗoo nii jiwun kun ka lekkol makko janngata, kanko fondateur jon. Waɗɗo mo ɗum ɗon on jiwun kun ka lekkol makko janngata, jiwun kun no mari duuɓi 17. Menen ɓe araali e amen. Menen kadi ɓaawo ɓe ka sariya wi'i men ta men ɓado ɓe, hakko wona problème goo, men hewtii ton, men ɓattaaki ɓe. Hara ɓe arno ɓe ɓattii men, menen e maɓɓe men heɓayno ko men yewta fii no jiwun kun ñawndora. Kono men etike haa men ronki, men ronku. Men ronku tawo. Si hannde men ƴetti o décision ɗo ƴettugol jiwun kun artirana mo. Famille maɓɓe on, men arno men tawi juma no naata. Men ƴetti jiwun kun men naadi kun ka nder galle maɓɓe. Ɓaa men naadi jiwun kun, e nder ɗun tawi debbo maɓɓe gooto no nder ton. On ɗon no nder ton. E nder ɗun men inni jiwun kun e neene mun yo wonu nder ton jooɗo. Menen, min e miñan an men ari ka yaasi men jooɗi. Kono ɓe sokiri baafal maɓɓe ngal bogoro nder ton, hiɓe nder ton. Menen non meɗen ka dambugal. Haray meɗen tori jamaa on wallugol men fii no ɗun ɗoo tabitira, no goonga tabitira. Mawɗo mo 70 ans, yo yanu e jiwun kun 17 ans, janngana kuujo makko ka lekkol makko. Haray yandi ɗun ɗoo waɗii men, menen meɗen torii Alla wota wattu e hoore goɗɗo. Parce que menen lebbi nay, men ɗaanaaki jemma e ñalorma, meɗen udditi gite sutii aaden gooto. Yandi men torike ballal. Musiɓɓe, on jentike o seedee ɗoo. Ɓee ɗoo sonnaaɓe ko yewti kon ɗoo ko humodii e fii o jiwo. Omo duuɓi 17. En torike Alla. Alla jonnutu mo cellal makko ngal e jam. Ko ɗun toriɗen Alla o lanɗo. Parce que ɗoo no yurmi, no satti, no hawni. No woodi piiji kon faate en waɗɗo précision e mun. Parce que ɗun ɗoo, wonaa ɗo ɓe innata dooleede. Doolagol sonnaajo, ko waɗingol mo piiji ko o faalaaka, o yiɗaa. Kono no nanirɗen ɗoo nii, ko haldi fotti maɓɓe. Hay si tawii kañum mawɓe ɓe wonaa responsable, ɓe woni ko inneten ko irresponsable, ɓe wonaali mokobaa. Ko ɗun ɓe innata heɓugol duuɓi e wonugol mokobaa, ɗun ko ɗiɗi. Si wonaa ɗun, école ko jannataa, maa école ko sincuɗaa, maa duɗal Qur'aan ko waɗɗaa, reeno e jiwɓe ɓen ɗon. Reeno e sonnaaɓe ɓen ɗon. Kala goɗɗo ko woni gollude, hay sinaa affaire école, kala ko wonɗaa gollude ka aduna ɗoo, golle ɗe wonɗaa ɗen, ɓe wonɗaa ɓe gollude ɗon, reeno e maɓɓe. Gollooɓe ma, maa onon gollooɓe, patron ɓe ɓen, reene e maɓɓe. Jannoowo yo reeno e janngayɓe ɓen. Janngooɓe yo reeno e jannayɓe ɓen. Parce que so yinɗo woniri nii haa ari e hakkil jiwun kun innugol yo o bonnu reedu, ɗun non ko maa lannditoɗen ko honɗun addi ɗun ɗon. Haa o lanndike fii mbuuɗi o nanii ɗoo ɗen. Mawɓe ɓen fii no o ittira reedu. Ko hanno o signala mawɓe makko ɓen, ko ɗun o duwanoo waɗde. Kono ɗoo jooni lannii waɗde bone waɗi. Ko torɗen Alla ko yo hettu cellal makko ngal e jam. E hoore ko mi ɓeytata kon ɗoo, ko yeetagol mawɓe ɓen. Kala lekkol mo naɓoton ɓiɗɗo mon, si o yehi ka école, yeetee directeur jo école on. Si ko jiwɓe, yeetee directeur école on. E piiji no waɗde hannde école ji, men torike on, on faami koye jiwo amen ɗoo ko men addi ɓe ɗoo, ko fii yo on hiw ɓe, ko fii yo on wallu ɓe heɓa ganndal. Men faalaaka yo bone heɓo hara ka école mon ɗoo iwri. Parce que si waɗoyi, il faut toujours que waɗon ɗun, mettay ɓe goy, ɓe nakkira on sikkude menen ko men bandi, maa ko nii e nii, maa ɓe nadi no faala naɓe paykoy mon koy nokkugol. Waɗee ɗun, parce que hannde yimɓe ɓen ɓe hulataa, ɓe hersataa. No hawni ko honɗun goɗɗo heɓirta courage, tawata wi ko lekkol joma monɗa jannde. Min mi janni lekkol. Duuɓi duuɓi mi janni école. Tawata le kadi mi janni jiwɓe, toowɓe duuɓi. On faami? Mi janni dolle dolle jiwɓe e sukaaɓe. Lan mari promotion ji buy hannde. Parce que min gila mi wonno université, mi jannayno. Mi janni école primaire. On faami? Mi janni collège. Mi janni lycée. Géographie ka lycée, ko on suma non mi ari Amérique ga. Kono collège mi janni, école primaire mi janni, lycée mi janni. Donc, hilan anndi ko honɗun woni fii affaire jannde nden. Mais jamais, on aray tawa classe ni, wono classe ji 10e année, 8e, 9e, o yi'ay jiwɓe aray ko jannduɓe. Ma 11e, 12e, o yi'ay jiwɓe aray ko jannduɓe. Si a heɓanaali hakkil, liiman wonaali e ma, a wonay dragooɓe école ɓe maɓɓe. Et c'est très grave. Il faut éviter de draguer vos élèves. Les fondateurs, les enseignants, évitez vos élèves, vous devez les protéger. Regardez l'acte là. C'est injuste, c'est indigne. Et de surcroît, un fondateur d'une école, qu'est-ce qu'il a à faire avec une fille de 17 ans? Qu'est-ce qu'il a à faire? La fille a accepté. Ça veut dire que tous les deux sont fautifs. Mais moi, je blâme de plus le fondateur. Parce que celui qui doit être responsable, déjà, c'est un Elhadj. Quelqu'un qui est allé à la Mecque combien de fois? Je n'en sais rien. Et puis qui est marié. Il paraîtrait qu'il n'a pas une seule femme, peut-être deux ou trois. Hein? Vous devez encadrer les enfants au lieu de détruire leur avenir. Et les parents aussi, il faut éviter de donner des téléphones luxe à vos enfants. Kono jiwun won ko waɗde 6e année watta téléphone iPhone. Gonga, docteur Madouri, hari avant piiji bonɗi ɗi sa ndaara ko a yaw ka cinéma. Ko a yaw ka cinéma ndaara. Jooni, iwoy ɗon tawi jooni e ɗum teleeji ɗin ari ka salonji. Tawa ka ɗum ɗon si a ndaaray, ko yaa huɓɓin tele ma o yaa sooda kasetji ɗin ara waɗa. Ɗum ka non ko ɓunutu. Ɗum ko moko maɓɓen tun ndaarayno ɗin piiji ɗon. Iwi ɗon, tawi jooni ko ka salonji. Ɗum kadi ko yaa soodu kaset on, ara watta. Ko moko maɓɓe ka tun ndaarayno. Iwi ɗon jooni ari ka jiifaaji, parce que téléphoneji ɗin, piiji bonɗi ɗin fof jonno e mum. O yi'ay goɗɗo tun no isolé, a anndaa ko jokki. No hulɓini. Donc, téléphone sophistiquéji ɗin, téléphoneji tawata no mari caméra, no mari façonji ɗin fof, no mari Google, no mari Facebook, YouTube, so ɗin piiji. Woton jonnu ɗum paykoy mon koy mineur o koy. Paykoy tosokoy. Woton suttinɓe téléphoneji. Jonnayɓe téléphone tosokoy, haray ko noddir ɗum tun fii no humpondiron. Parce que hannde aduna on ko ɗon fewndi. On nani yewtere jin ɗo fof no yurmi. Donc, ɓe mawɓe waɗuɓen ɗo, parce que min ko mi yi'i kon, e ɗum mi jagine ko ɗum intéressant, parce que ko site wonno très crédible. Donc, ɓe mawɓe hiɓe duwa nangeede ñaawe fii ɗi dégâtji ko ɓe waɗi ko. Ɗum ko go'o. On faami? Ɓen docteur ɓe jaɓuɓe waɗugol mo ɗum, bonna reedu makko ndun, ɓen quand même no duwa nangeede ñaawe. E kadi ka ɓeynguureeji, accen waɗugol ko ɓenta kon tabou, c'est que deƴƴugol e hoore fii balndi. Ko ma neeniraaɓe men ɓen heɓa on courage, yewta jiwɓe maɓɓe ɓen, ko honɗum woni balndi, ko honɗum woni hakkunde gorko e debbo, ko honɗum woni on duwa ka jaɓude, si goɗɗo inni on are waɗon ɗum ɗo, ko honɗum duwa ɗon salaade, ma kala innuɗo on yo yaltude e makko, yo waɗ ɗum e ɗum e ɗum, en tant que on tigi heɓal duuɓi normalji ɗin, anndinee mo danger mum ko woni kon nder ton. Mais si tawi en suuray ɗum ɗon, en woldantaa ɓe. Worɓe ɓe wolata, rewɓe wolta. Jooni non ɓe yi'a ɗum dans la nature. Ɓe yi'a ɗum ka aduna. Ɓe ƴetta non jooni ɓe waɗa, ɓe suuɗo on haa dégâtji heɓoyoo ton. Ɓe hula wolangol on. Parce que kono kun jiwun ɗo, si tawno mo annduno so wolanino maw makko ɓen, wonta ɗuma no gasa, o arayno heɓayno courage wolana maw makko ɓe, a kaarijo waɗi lan huunde kaari. No gasa hewtano. Mais o suuɗike, o yehi ka inexpérimenté ɓe, ɓe anndaa fii mum. Parce que hannde buy no udditi clinique koy ɗuma ka ne quartierji ɗuma no inna hoore mum docteur, tawa c'est des zéros, c'est des néants, fus ɓe anndaa. Ɗum ɗo no hawni. No hawni, no yurmi. Ko honɗum na, no ndaarole hannde, min ko mi nani ko jiwɓe no Conakry de. To wa duuɓi ɓe kadi. Ɓe mawɓe si ko ɗum faalnaa ɓe yahay nawa ka hôtelji. Bete. Haray na e école jooni non na hannde ɓe jiiɓi programme école maɓɓe on. Parce que kala marɗo paykun e on école ɗon, wanindira ɗon, o hulay. Ɓe yaltinay paykun maɓɓe koy ɗon. Na ɗum woni kamɓe tiɓo ni sabu ko ɓe ɓanti kon fii plaisir ko 5 minutes, 10 minutes, fayɓe ɗo problème. Itti teddungal e maɓɓe. Annduɓe ɓe fof hibbay ɓe. Sele, ka lekkolji mon, sele. Woto on jokkondir e mo on ɗon jannude. Woto on jokkondir e ɓe on ɗon encadrede. Woni directeur ɓe, woni enseignant ɓe, selee école ɓe mon ɓe. Onon fondateur ɓe, selee jiwɓe, ɓe naaduɓe, ɓe rewɓe ɓe wonɗo ɓen kadi yoɓude fii yo ɓe jannu. Parce que ɓe kam ɓe naɓay, engagea yimɓe e golle, rewɓe, tawata contrepartie on ko ɓe jaɓu yaltudugol e maɓɓe. Hannde jiwɓe no sonji quand même. Parce que woɓɓe hay so ɓe heɓay golle, ko maa ɓe jaɓa waɗde ko hooreejo on faalaa kon. Allahu akbar. Allah moƴƴina en, fawa en jam. Ko ɗum ɗo no hawni.